Ya, kita sudah sampai di Duri untuk menjumpai keluarga tulang kita Sianturi. Lokasi di tengah-tengah kebun sawit. Menandakan tanda-tanda kehidupan yang cerah. Jalan Hang Tuah, Simpang Telkom, Duri, Pekanbaru. Terima kasih. Rumah tulang kita berada di tengah-tengah kebun sawit yang sangat luas. Hami pomparan ni Toga Simatupang di haroromuna. Mana di hami manjalo di haroromuna. Gabe ma jala horas, raja nami tulang Simatupang. Jadi on pe raja nami, boi borhat hami ate raja nami. Borhat ma hamu, alai pe masuk borhat hamu amangboru. Jolo hupasangap hami do raja ni hulahula nami. Gabe jala horas. Di hamu hulahula nami Silitonga. Tulang nami Manalu, tulang mangihut nami Pakpahan. Tarlobi nang di dongan sahuta nami. Di bagasan tingki on nang do ma raja ni amangboru nami, laho pasahathon parhua ni holong nasida mandapothon hami raja ni hulahula nami. Molo tung di jolo nami hami na manjalo, angka tangiangmuna i ma raja ni hulahula, tulang, raja ni dongan sahuta, mandongani hami. Jolo boti ma hami, ro ma amangboru. Gabe ma jala horas, tulang. Borhat ma hita. Songon i ma nang di hamu para sidoli nami. Na hudapot hami di huta on, asa rap hita pasahathon raja nami. Raja doli. Tiup. Dison ro do hami pamoruonmu marga Pakpahan. Mandapothon hamu hulahula nami raja i Simatupang. Raja nami raja bolon. Di las ni roha nami huboan hami dison tudutudu ni sipanganon masak na marsaudara i. Tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami. Balga ndang pola sipujion, gelleng ndang pola sihataon. Tung las ma roha ni raja i, dalan nami do on pasangaphon raja i. Tangiangkon hamu ma raja nami, asa anggiat tu joloan ni ari on boi patupaon nami dope haduan na tumabo jala na mumodang sian on dope raja nami, laho pasangaphon hamu angka raja ni hulahula nami. Raja nami, hata ni situatua na mandok, sititi na siompa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi tarpatupa hami, goarta ma anggo na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma. Sahali masisalangan ma hita di annon ate. Horas ma tulang. Jadi hami pe amangboru, ro ma hami laho mandapothon hamu. Gabe ma tulang. Nga rade nami, nga rade hamu. Nga rade be hami tulang. Mauliate ma, songon i nang di hulahula nami Silitonga, tulang nami Manalu, tulang nami Pakpahan, tarlobi raja ni dongan sahuta nami. Hami, raja ni amangboru nami. Tangiangmuna i ma mandongani hami. Molo tung pe holan hami pasahathon. Gabe, gabe, amangboru. Borhat ma hita. Ya. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata Pardenggan Basa i, di las ni rohanta di bagasan tingki on. Raja nami, raja ni amangboru, nunga hujalo hami tu dengke juhut, dengke juhut nunga hujalo hami nangkin nang tu hami raja ni hulahula nami, hulahula nami. Alani hami pe ro do laho mandapothon hamu di bagasan tingki on, mamboan dengke sahat, dengke tio. I ma di na laho mandapothon hamu songon parhua ni holong nami. Molo tung songon on pe raja nami, amangboru, dalan nami laho dohonon nami ma sititi ma sigompa golanggolang. Raja nami, raja ni amangboru, tung songon on pe dalan nami laho mandapothon hamu raja ni amangboru nami. Sai Tuhanta ma saluhutna manggohi angka pasupasuna. Sidok boti ma hami. Emma tutu, tajalang ma tulangta. Jadi, mardalan ma. Mardalan ma sian. Songon i ma, amangboru, pinasahat ma tong. Ala hamu do. Baik, saya bikin saya luar aja deh. Iya, iya, amang raja. Jadi, asa Rap hita taparsaulian ate, parjolo hita martangiang ate, amang raja, inang soripada. Tapahohom ma. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Amanami situtu do Ho Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop sipalua hami. Mauliate dohot pujipujian husombahon hami tu adopanmu na marmulia i Tuhan. Di saluhut denggan basam, asi ni roham, pangaramotionmu di hami. Tiur-tiur pardalanannami, di na ro hami mandapothon bagas ni hulahulanami Raja Simatupang. Tangiang dohot elek-eleknami on husombahon hami holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop sipalua hami. Hupuji hupasangap hami Ho Tuhan. Amen. Amen. Amanta raja, inanta soripada, dung songon i pe sipanganon na boi tarpatupa hami. Hata ni situatua do na mandok, sititin na siompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Martua ma na mangan. Horas.